Księga przyrody. Jedna jest księga, prawdziwa, wspaniała, w obfitość brzemienna, księga wieczno trwała. Jakiekolwiek będziesz przechodził katusze, ta księga ogrzeje, ożywi twą duszę, naturalnie prosta, jako dziecka mowa. Kiedy słowo rzeknie, zawsze go dochowa. Obłudy i kłamstwa, cień w niej nie powstanie. Co postanowiła, na pewno się stanie. Gdy postawisz księdze swojej zapytanie, da ci cną odpowiedź w każdej chwili na nie. I pobłogosławi tobie i rodzinie. Kto jej słowem żyje, nigdy nie przeminie. Kiedy przyjdzie na cię trosk i zmartwień burza, gdy czujesz i jesteś jako zwiędła róża, z pomocą tej księgi skrzydła swe rozwiniesz, gdy czynisz, co radzi, radości nie miniesz, bo prawdziwe życie na tym się zasadza, by tylko to czynić, co z księgą się zgadza. Kiedy jesteś szczęsny, odważny i godny, gdy ufasz, gdy kochasz, wjawi świętorodny świat, kreujesz wokół, pełen światła, sławy. Nie wchodzisz na coku, boś wolny i prawy. Wtedy zadrżą gwiazdy i lądy i wody, gdy zjednoczysz z księgą matki twej przyrody.